Namaste. Let's learn Ashtalakshmi Stotram. I am Jyoti from Dhatri Shloka Center. Now let's hear the first shloka. Sumanasa Vandita Sundari Madhavi Chandra Sahodari Hemamaye Munigana Vandita Moksha Pradayini Manjula Bhashini Vedanute Pankaja Vasini ದೇವ ಸುಪೂಜಿತ ಸದ್ಗುಣ ವರ್ಷಿಣಿ ಶಾಂತಿಯುತೆ ಜಯ ಜಯ ಹೇ ಮಧುಸೂದನ ಕಾಮಿನಿ ಆದಿಲಕ್ಷ್ಮಿ ಪರಿಪಾಲಯ ಮಾಂ. Now let's hear it with the tune. पंकजवासिनि देवसुपूजित सद्गुणवर्षिणि शान्तियुते जय जय हे मधुसूदन कामिनि आदिलक्ष्मि परिपालय माम्. See you in second part. Hari Om.